Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aasianni coronamik tunillatsissimasoq ataaseq pingasunngormat paasineqarpoq. Taassuma Danmarkimiit nunatsinnukarnermini malittarisassat malinneqartussat malissimanngikkai tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigineqarpoq. Coronartormi pulaartoqartarsimasoq, pulaartorisaalu kingorna Nuummukarsimasoq katersortitsinermi oqaatigineqarpoq. Pineqartoq Danmarkimiit sisamanngormat siuliani Aasiannukarpoq. Taassuma Danmarkimiit nunatsinnut tikinnermini angerlarsimaannarnissamut malittarisassat malissimanngilai. Taannami imminerminut pulaartoqarsimavoq, tikinnerminiillu ullut tallimassaanni misissortikkami tunillatsissimasoq paasineqartoq Henrik L. Hansen nassuiaavoq. Kingorna Aasianni coronartumut attaveqarsimasut qulit angerlarsimaannaqquneqalerput. Tunillatsissimasumullu attaveqarsimasuni ataaseq Nuummukarsimavoq. Nuummut tikikkami ataatsimeeqateqarsimavoq, ataatsimeeqataasullu ilaat Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanut ilaasortaasut aamma ilaatigut angerlartinneqarlutik. Aasianni coronamik tunillatsittup malittarisassanik malinnissimannginnerata kingunerisaanik coronaqartumut attaveqarsimasut coronartoq ilanngullugu angerlarsimaannaqquneqarput. Malittarisassammi uku malinneqanngippata corona tuniluutileratarsinnaasoq taamaammallu malittarisassat maleqqissaarneqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata nunattalu nakorsaanerata erseqqissaatigaat. Inuk ataaseq Danmarkimiit Aasiannukartoq nunatsinnut tikereernermini angalanermi malittarisassat malissimanngilai. Paasineqarami taassumalu sioqqutilaarlugu pulaartoqartarsimavoq angerlarsimaffimminni. Coronartumullu pulaarsimasoq ataaseq kingorna Nuummukarsimagami taassuma aamma attaveqarfigisimasai misissorneqartussanngortut Kim Kielsen oqaluttuarpoq. Qanigisaasoq aamma oqaatigisinnaavara maanga Nuummut ingerlasimavoq. Taamaammat misissuinerit paasiniaanerit aamma ingerlanneqarsimallutik maani. Tassa pineqartup ataatsip malittarisassanik malinnissimannginnerata kingunerisaanik inuit qulit Aasianniittut angerlarsimaannaqquneqarput. Aasiannilu coronartumut pulaarsimasup aamma Nuummukareernerani Nuummi ataatsimiittunut peqataasimanera kinguneqarpoq. Taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq maani Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani aamma ataatsimeeqateqarsimasoq. Allanillu taakkulu aamma ernerlit kalerrinneqarsimapput tamavimmik tassa angerlarsimaffik qimassanngikkaat imminut matsisissasut. Coronap tuniluutsinnaveersaarnissaa anguniarlugu iliuuserineqartussat pingaarutillit iliuuserineqartut oqaatigaat. Taamaakkaluartorli nunatsinni coronap tuniluutileratarnissaanik aarlerinartoqartoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Den her sag, den viser jo så med Uuma pisup ersarilluinnartumik takutippaa nunatsinni qanoq annertutigisumik tuniluuttoqaleratarsinnaatigisoq. Nassuerutigisariaqarparpullu taama pisoqaqqinnissaa ilimanaateqartoq. Taamaattumik ukiup aallartinneraniilli malittarisassat tusartuarsimasagut tamatta malittariaqarigut arlaleriarlutik erseqqissaatigeqqippaat. Angalasullu angalanermi malittarisassat malittariaqaraat sakkortuumik kaammattuutigineqarpoq. Fordi ellers kommer vi i en situation, hvor vi kan risikere omfattende smittespredning i Grønland. Taamaanngippammi nunatsinni tuniluuttoqalernissaa aarlerinarsisinnaammat. Malittarisassammi inummit ataatsimit malinneqannginnerisa kingunerisaanik inuppassuit Aasianniittut Nuummiittullu angerlarsimatiinnarneqarput, kiisalu coronap tuniluutileratarnissaanut nunatta aarlerinartumiilerneranik kinguneqartitsisoq takutillugu. Iluunngarlunga aamma oqaatigerusuppara. Angalanissarsi nunanut allanut pinaveersaartissigit. Tassami maani nunatsinnut nualluut taamaallaat eqqunneqarsinnaavoq tassani avataaninngaanniit. Aasianni tunillatsittoqarnerata kingorna ataatsimiititaliami ilaasortat arfineq-marluusut tamarmik angerlarsimaannartariaqarput. Taamaammat Inatsisartut inersuarmi ataatsimiissinnaanngikkallarlutik. Ataatsimiinneq inersuarmi aallarteqqissappat taakkua ataatsimiititaliamut ilaasortat pineqartut pinngitsoornatik inersuarmi peqataasinnaalernissaat utaqqissagipput naatsorsuutigaara Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt KNR-imut sisamanngormat oqarpoq. Aasianni coronavirusimik tunillatsittoqarsimanera pillugu mianersornerunissamik immitsinnullu paarinerunissamik eqqaasitseqqittoq Aasianni innuttaasut naapitatta oqaatigaat. Kommune Qeqertaliup borgmesteria Ane Hansen Nuummut ataatsimiigiartunut ilaasoq, angerlarsimaannaqqusaalersunut ilaasoq, angerlarsimaannaqqusaalerninni qanoq misiginerlugu oqaluttuarpoq. Qamani Aasiaat napparsimaviani covid-19-imut misissorteqqittoq tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Aasianni taama aqqusaagaqareernikuugamik tunillatseqqittoqarnera mianersornerunissamik eqqaasitseqqittoq innuttaasut ullumi oqaatigaat. Imatut annerusumik eqqarsaatiginngilanga, soorunalimi eqqarsaammeqqinnalaaraluarpoq, naasissuernerulaartariaqaqqilerpunga, uffa ulluinnarsiutigilereernikuullugit, soorlu errorluarnerit, spritsernerit tamakkua. Soorunami mianersortariaqarpugut, tamatta taanna pisussaaffigaarput eqqaamaannassuarput immitsinnut paarinissaq. Danmarkimiit tikittup angerlarsimaannarnerup nalaani pulaartoqartarsimanerata kingorna Aasianni innuttaasut qulit angerlarsimaannartussanngortut ullaap tungaani nakorsaanerup Henrik L. Hansenip Naalakkersuisullu siulittaasuata Kim Kielsenip oqaatigaat. Soorunalimi sakkortuumik oqaatigalugu kamannarpoq. Soorlu inuit allat ilaat eqqarsaatigalugit isaasalerlugu pisuussuteqanngitsut aamma eqqugaariataarsinnaapput, siaruaannerujussuaq pileriasaarsinnaavoq. Tamakku eqqarsaatigalugit iluaappoq. Imaalinarluni qaa maleruaqqusaq malilaarsigit kisimiinngilasi. Inuiaqatigiit ikittunnguuvugut immitsinnut paarisariaqarpugut. Kommune Qeqertaliup borgmesteria Ane Hansen Aasianniit Nuummut ataatsimiigiartunut ilaasoq ippassarli hotelimi angerlarsimaannaqqusaalersunut ilaavoq. Ippassaq soorlu ataatsimiinnitsinni kalerrinneqaratta ajuusaarnerujussuaq misigitallappara, qanorli aamma napparsimasut tamakkua ajuusaajummertartiginerpat. Taamaattumik aamma paasinnilluarnissaq, paaseqatigilluarnissaq aammalu nalinginnarsuaq qapunnaveersaarnissaq inassutiginartorujussuuvoq aamma ilaqutaqarmata soorunami tamakkua sukkulluunniit aamma tamatta eqqorneqarsinnaagatta. Aasianni coronavirusimik tunillatsittoqaqqinnerata kingunerisaanik Naalakkersuisut sukaterisoqarnissamik eqqarsaateqanngitsut Naalakkersuisut siulittaasuat nassuiaavoq. Maannakkut piffissaasuunngilarput taamatut sukatereqqinnissarput. Naalakkersuisunit taama aalajangertoqarnera Aasianni innuttaasut ilaasa ajoriffissaqartinngilaat. Tassa mianersortariaqarpugut sukaterineq taanna sukangaareerpoq isumaga malillugu. Mianersornerusariaqarpugut taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aasianni coronavirusertoqalernerata kingunerisaanik upalungaarsimaneq eqqarsaatigalugu utoqqaat illuanut nalinginnaasumik pulaartoqaqqusaajunnaarallartoq Ane Hansenip ilanngullugu oqaatigaa. Tamatuma saniatigut aaqqissuussat assigiinngitsut unitsiinnarneqarallarput. Nunatsinni sumiiffiit ilaanni ilaasunut assartuinermullu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukioq naappat atorunnaassapput. Sulilu isumaqatigiissummik nutaamik atsiortoqarani. Killiffippiaq aammalu isumaqatigiissut qanoq ittorpiaq Naalakkersuisut isumaqatigiissutiginiarneraat ilisimanngilarput. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede KNR-imut pingasunngormat oqarpoq. Kiffartuussinermut isumaqatigiissut qaammat ataaseq ullullu 14-it missaat qaangiuppata atorunnaassaaq. Taamaasillugillu angerlartussaagaluit juleferiartussat amerlanerit angalanissartik qulakkeersinnaanagu. Sumiiffiit ilaanni ukiumi nutaami angalaleruit angalanissamut bilitsimik suli pisisinnaanngilatit. Isumaqatigiissutimmi maanna atuutut ukiup naanerani atorunnaarpata allanik suli taartissaqanngillat. Attaveqarnermut Naalakkersuisup isumaqatigiissutissanik nutaanik atsiugaqarsimanerluni suli nalunaarutiginngilaa. Tamanna illuatungiliuttut naammagisimaanngeqaat. Killiffippiaq aammalu isumaqatigiissut qanoq ittorpiaq Naalakkersuisut isumaqatigiissutiginiarneraat ilisimanngilarput uagut suli. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap attaveqarnermut naalakkersuisoq ukioq manna februaarip 27-ani ukiunut qulinut atuuttussamik isumaqatigiinniarsinnaanissaanut piginnaatitsissummik tunivaat. Isumaqatigiissutilli naalakkersuisup ataatsimiititaliamut apuuteqqaartinnagit atsiorsinnaanngikkai ataatsimiititaliap siulittaasua Siumumeersoq Hermann Berthelsen KNR-imut oqarpoq. Kingullermik tassa 2015-imi isumaqatigiissut nutarterneqartussanngormat atsioqatigiinneq oktobarip naalernerani suli naammassineqanngimmat angallassisartut ilungersortut eqqaamaneqassajunnarsivoq. Taamaattoqaqqittariaqanngitsorlu partiit Naleqqamiit isumaqarput. Taanna akuersaarneqarsinnaanngilaq qanorluunniit qiviaraluaraanni, utimut qiviaraanni kukkussutaasimasut ilikkagaqarfigisimannginnamikkit. Illuatungiliuttullu isumaqatigiissutissap saqqummiunneqarnissaa noqqaassutigaat. Piaartumik saqqummiunneqartariaqarpoq, isumaqarpugut innuttaasunit utaqqititsineq toqqissisimannginnermik pilersitsiviusoq. Ilaasunik angallassineq pillugu kiffartuussinissamik isumaqatigiissutissat aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut saqqummiunneqarnissaannut piareertut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup sisamanngormat unnukkut nalunaarutigaa. Isumaqatigiinniarnerillu covid-19 peqqutigalugu kinguaattoorfiusimasut ilanngullugu oqaatigalugu. Ataatsimiititaliap isumaqatigiissutit akuersissutigissappatigit atsiorneqarsinnaalissapput. Kommune Kujallermi sulisut akornanni kinguaassiuutitigut innimiilliornerit atorneqassanngitsut akuersaarneqassanngitsullu kommunimi pisortaanerugallartup Dorthe Bistrupip oqaatigaa. Taamaattumik kommunimi sulisut kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqarunik immikkoortortaminni aqutsisuminnut imaluunniit whistleblowerimik aaqqissuussaq atorlugu nalunaaruteqartassasut kaammattorneqartut taassuma oqaatigaa. KNR-ip kinguaassiuutitigut innimiilliorfigitittarneq pillugu misissuineranut Kommune Kujalleq peqataavoq. Allatigullu aamma periarfissaq atorluarusullugu sulisunut periarfissaq arlaannik sulisut toqqissisimanissaat pillugu aamma pingaartipparput kaammattuutigalugit peqataanissaa. Taakku hjemmesidemiittut. Maanimi kommunimi kinguaassiuutitigut innimiilliortarnerup akuersaarneqannginnerata erseqqissaatigineqarnissaa pingaartinneqartoq pisortaanerugallartup oqaatigaa. HR-ip sulisoqarnikkut ingerlatsivimmi immikkoortortaqarfiup ingerlatsiviup suliassat assigiinngitsut aallartisarpai. Innimiilliortarnerlu pinaveersaartinniarlugu assigiinngitsunik suliniuteqartoqaleruttorpoq. Qaammarsaavigineriarlugu suliniutit assigiinngitsut aallartilerpai, immaqa aallartileruttorpai, taava ilaatigut aamma sulisut atukkaminnik qanoq atugaqarnerini misissuititsineq aamma massakkut aallartisartussaq suliaq ingerlappaa. Taakku saniatigut kinguaassiuutitigut innimiilliornerit kinaassutsimik isertuussilluni whistleblowerimik taallugu aaqqissuussaq aqqutigalugu anngunneqarsinnaaneri nassuiaatigaa. Whistlebloweri periarfissiivoq sulisunut misigisimagunik eqqunngitsumik ingerlatsisoqartoq imaluunniit allanut eqqunngitsumik ingerlatsisoqartoq taanna atorlugu saaffiginnittoqarsinnaavoq. Taakku pinaveersaarniarlugu imaluunniit qulakkeerinninniarluta eqqortumik ingerlatsisoqarnissaa taanna periarfissaq atulernikuuvoq. Aaqqissuussarlu whistleblower kommunimi upernaaq atuutilermat sulisunit atorluarneqalereersimasoq oqaatigaa. April majikkunni atuutilerpoq, tassanngaanniit saaffiginnissutinik tigusisoqarpoq. Kommune Kujallermi kinguaassiuutitigut innimilliortarnerit akuerineqanngimmata pinaveersaartinneqassammatalu sulisuminnut tamakku erseqqissaatigineqartut Dorthe Bidstrup nassuiaavoq. Suliani ingerlataqarnersugut, ingerlataqannginnersugut toqqaannartumik akisinnaanngilara. Kisianni misigisimasoqaruni taamatut eqqunngitsumik iliorfigineqarsimalluni pisortarisamut qaninnermut saaffiginnittoqartarpoq, saaffiginnittoqarsinnaavoq, imaluunniit whistleblower aqqutigalugu aamma nalunaarutiginnittoqarsinnaavoq. KNR-ip kinguaassiuutitigut innimilliortarnerit pillugit kommunini tamani tallimaasuni sulisunut Namminersorlutik Oqartussat ataani sulisunut kiisalu Inatsisartoqarfiup ataani sulisunut apersuinikuuvoq. Taakku pillugit paasisaqarnerorusukkuit nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Qaqortumi meeqqat 13-it ataallugit ukiullit unnukkut kingusinnerpaamik arfineq-pingasunut inuusuttuaqqallu 13-it 16-illu akornanni ukiullit kingusinnerpaamik unnukkut qulinut angerlareersimasalernissaat anguniarneqarpoq. Taamaaliornikkut inuusuttuaqqat imigassamut aanngajaarniutinullu atuisarnerannik pinaveersaartitsinissaq aserorterinerillu pinaveersimatinniarlugit unnuarissanik pilersitsinissaq piareersarneqaleruttorpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu suli ukiukitsut Qaqortumi unnukkut aneertartut amerlavallaartut Qaqortumi pitsaaliuinermi siunnersorti isumaqarpoq. Unnukkut meeqqat amerlasuut suli aneertaramik. Ajoraluartumillu aserorterinerit aanngajaarniutinik assigiinngitsunik atuinerit maani Qaqortumi aamma amerlagamik. Taamaammat unnuarissat meeqqanik piggartuunik oqaloqatiginnittartussat Qaqortumi pilersinniarneqarput. Tassa ernumagatta uku inuusuttuarartagut suli 18 inorlugit ukiullit unnukkut aneertarneri, aanngajaarniutinik allanillu imigassanik atuisarnerat annertugami ajoraluartumik. Taamaammat isumaqalerpugut pisariaqartoq unnuarissanik pilersitsinissarput. Ungasinngitsukkut silap taarsiartalernerani aserorterisoqartarnera aamma assersuutigineqarpoq. Ungasorujussuanngilaq qaammat marluk qaangiupput immaqa oqaluffiit, pisiniarfiit, neriniartarfiit igalaavik aserorterneqarput. Nuummi qanoq iliortarsimanersut. Qaqortumi unnuarissat aallartinniarneqarnerat allagarsiivinni pilerisaarutaalluni takusassiarineqarsimagaluartoq maannamut soqutiginnittoqarpallaarsimanngilaq. Soqutiginnittut ikipput, ataaseq takkuppoq allatikkiartorluni. Kisianni neriuutigivarput tassa suli aggikaanissaat allatikkiartorlutik. Unnuarissanimmi pilersitsisoqassappat inuit ikinnerpaamik 12 Qaqortumi pisariaqartinneqarput. Taava aatsaat tassanngaanniit pilersitsisinnaagatta unnuarissanik marluk pingasuulluta aneertartussanik unnukkut. Taamaakkami amerlanerpaat pissarserusuppugut nammineq kajumissutsiminnik unnukkut aneertartussanik illoqarfitsinni aamma toqqissisimanaqutaasammata. Nateraarnimik. Taamaammat nammineq kajumissuseq atorlugu unnuarianngorusuttut amerlanerit soqutiginnilernissaat Qaqortumi pitsaaliuinermik suliaqartut kajumissaarutigaat. Kajumissaarusunnaqaat, tassami peqatigiilluta illoqarferput toqqissisimanartigissagutsigu aamma innuttaasutut periarfissatsialarujussuuvoq una peqataasinnaanersoq nammineq kajumissutsimik isumalluuteqaannarnani. Inatsiseeraqarpoq tallimanit. Qaqortumi nammineq kajumissutsiminnik unnuarianngorusuttut amerlassusaat naammatsippata pilersinneqassamaarput. Pullatit tungujortut uku atorlugit Qeqertarsuup eqqaavissuani teriarpassuit ikilisarneqassapput. Qeqertarsuummi eqqaavissuani ima teriaqartigilersimavoq piffissaq qanittoq ungasinnerlu isigalugit Kommune Qeqertalimmiit iliuusissanik pilersaarusiortoqarluni. Pullatilersuineq siulliunneqarpoq. Uani Qeqertarsuup eqqaavissuani teriarpassuaqarnera Kommune Qeqertaliup Qeqertarsuarmi allaffeqarfiani malinnaaffigineqarpoq. Tassami terissat ajornartorsiulaanerat ersarippoq. Pullatit imaluunniit atorlugit Qeqertarsuarmi terissat ikilisarneqarnissaat iliuuseqarneqartuni siulliuvoq. Immikkut pullatinik sanaartortitsivugut kommunip avataani suliffeqarfinnik sanatitsilluta. Taakkua misissoqqaarpagut piffissami aalajangersimasumi takorusullugu ilumut qanoq iluaqutaatiginersut. Qeqertarsuup eqqaaviani eqqakanut immikkoortitereqannginnera pissutaalluni nerisassat eqqaanakkat immikkoortiterneqarneq ajornerat teriarpassuaqalerneranut pissutaaqataasorineqarpoq. Taamaammat piffissaq ungasinnerusoq isigalugu aamma pilersaarusiortoqarpoq. Suna tamarmi ila affaldssorteringeqanngilaq nunarput tamakkiusavillugu. Taamaattumik nerisat ataatsimut eqqaannarneqartarneri aamma tassani ajornartorsiutaasoq piffissami ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aamma iliuuseqarfigissallugu eqqartoreerparput. Qeqertarsuarmi teriarpassuaqalersimanera innuttaasut ilaata nammineq kajumissutsiminik teriarniartartup inuup peqqissusaanut sunniuteqassangatikkaa pillugu sapaatip akunnerata siuliani ilanngutassiaqarpugut. Taamannak illoqarfimmut siaruaallatigissunut isertalernissaat soorunami ernumanarpoq. Aamma peqqissutsimut ulorianarsinnaagamik bakterialerujussutillu peqqinnannginnami. Teriarlumi nammineq inuup peqqissusaanut sunniuteqangaarneq ajoraluartoq inuussutissat akornanniisimaguni inuup peqqissusaanut sunniuteqarsinnaasoq Namminersorlutik Oqartussani uumasut nakorsaanerata aamma uppernarsarpaa. Så kan det være, at folk får Napparsimalertoqarsinnaavoq soorlu naarlunneq, timminneq, meriannguneq assigisaanilluunniit sunniuteqarsinnaalluni. Taamaammat Qeqertarsuup eqqaaviani terissanut pullatinik suli amerlanerusunik ilioraasoqassanersoq aamma nalilersorneqassaaq. Takusinnaagutsigu iluaqutaassusaa taava tassa naatsorsuutigivarput taakkua sanatitsinitta assinganik aamma amerlanerusunik pissarseqqissalluta. Qeqertarsuarmiit Aasiannut eqqakkanik assartuisoqartalernissaa pilersaarutaagaluarpoq. Assartuinissarli aporfiummat suli tamanna piviusunngorsinnaanngikkallarpoq. Eqqumiitsuliortoq nunatsinni sunniuteqarluarsimasoq 1991-imili eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi pisortaasimasoq Arnannguaq Høegh sivisuumik napparsimareerluni oktoberip 15-ianni toqukkut qimaguppoq. Arnannguaq Høegh imminut saqqumilaartinnianngikkaluarluni nunatsinni eqqumiitsuliornerup silarsuaanni sunniuteqarluarsimaqisoq Arnannguup meeraaneraniit ilisarisimannittuisa ilaat aamma eqqumiitsuliortoq Aka Høegh eqqaaniaanermini ilaatigut taama oqarpoq. Arnannguaq Høegh eqqaaniarlugu eqqumiitsuliorisimasaasa ilai naqitat Qaqortup Katersugaasiviani aqagumiit novembarip arfineq-pingajuata tungaanut saqqummersinneqartussat uani takusinnaavasi. Meeraallunga. Eqqumiitsuliortoq Aka Høegh Arnannguamik ilisarisimannilluartut ilagaat. Illuusariippugut. Qimataasugut oqarsinnaavunga tunivaatigut suliaminik ilumoortorujussuarnik. Uanga Arnannguaq ilisarisimagakku meeraasorlu inunngortorlu. Arnannguaq Høeghip meeraallunili sunik tamanik kusanartunngortitsinissaminik soqutigisaqarnera Akap maluginiarsimavaa. Meeraasut suli eqqaamasarpara qanoq pingaartitsitigissagaluarpara tamaat kusanartunngortittaraa, eqqarsalertitsisartaa meeraagaluarluni taamanili. Taanna nuannarisara meeraanerani tassa iserlugu ineeraanut ujaqqanik katersisuusoq nammineq nassaamini atsersorlugu tamaasa. Maani, Arnannguaq Høegh 1956-imi inunngortoq 1975-imiit 1986-imut nunani tamalaani soorlu Danmarkimi, Norgemi, Canadamilu eqqumiitsuliornermik ilinniarfinni assigiinngitsuni ilinniagaqarsimavoq. 1991-imiit eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi pisortaalluni. Kusanartumik isigisaqarusuttoq. Tassami sulianik ilumoortunik taava aamma tamakkuninnga katersaararparujussuaq takutippaa kinaanersoq. Kalaallit Eqqumiitsuliortut Peqatigiiffiat Kimik 2016-imi ukiunik 20-nngortorsiormat atuagaq una Kimik saqqummersinneqarpoq. Tassani eqqumiitsuliortut allat peqatigalugit Arnannguaq Høegh suliarisartakkami ilaanik saqqummersitseqataavoq. Imminulli saqqumilaartuutinnginnera meeraaneranili ilisarisimannilluartup maluginiarsimavaa. Arnannguaq imatut imminut saqqumilaartitsinnginnami. Suliarisartakkanilu kusanartumik inerneqarnissaat pingaartittaraa aamma maluginiarneqarpoq. Peqqissaakuluurluni suliai puiugassaanngitsoq qamuuna, takugaanni qamuuna isertartut, taamatut misigisarpakka Arnannguup suliai. Arnannguaq Høegh Nuummi ullumi ilisaavoq, aajukulu biilit Arnannguup ilerranik qaniuisut kusanartuliarisimasanili qaqugorsuarmut eqqaamaneqaatigissagai Aka Høegh oqarpoq. Arnannguaq pikkorissukulukuluugami imartorujussuarnik sulisarluni oqarpunga suliai takusimagaanni inummut isertarput. Arnannguaq Høegh-Galup kalaallit ilisarnaatai nunatsinnilu pinngortitaq eqqumiitsuliornermini isumassarsiffigisarsimavai. T-mut kisitsisinnaavit? Kisitsisinnaaguit Martha Mikaelsenitut angusaqarsinnaavutit. Arnaq taanna Kulusummiuuvoq, niuernermik ilinnit ingerlatsivissuarmi KNI-p ataani pilersuisumi nunap immikkoortuani pisortaavoq. Ukiullu 40-t KNI-p ataani sulisimagami Dronning Margrethep aappaata nersornaasiuttagaanik sølviusumik Sisimiuni saqqarmiulerneqarpoq. Martha Mikaelsen Nuummi naapipparput, atagu tusagaqarfigilaariartigu. Ukiut 40-t sulisimaninnut uttumi sinnanngitsoq. Martha Mikaelsenip ukiorpassuarni suliffigisimasani ilaatigut taama nassuiarpaa. Dronning Margrethep aappaata nersornaasiuttagaanik sølviusumik nersornaaserneqarfini ulloq puiunaatsuusimasoq oqaluttuarpoq. Nersornaaserneqarnini killitsinnartutut misigaa ilaquttanilu tapersersuisuni qujassutissaqarfigeqalugit oqaatigalugu. Martha Mikaelsenip niuernermik ingerlatsivissuaq naalagaaffimmit sulipigineqarallarami Den Kongelige Grønlandske Handelimik, tassa KGH-mik ateqartumi sulilerpoq. Niuernermik ingerlatsivissuaq nunatta 1986-imi tigummagu KNI-mik ateqalerpoq. Pisiniartitsinermik karsi taamanikkut atortagaat puiguikkiussaata ilagaat. Karsi taanna alertakkagut taanna maluginerpaartaaq avara uttumiikkumut soorlu aajuna taamani alerpineqaarpugut taakkua toortakkartivagai toorutsuariaralugu kaavilerutsuartugu taakkua, taava soorlu regnmaskiinatut isikkulinnik saangaartivaarni taava tamatta alertugassaarulik tuuginnaralugu. Alertali taakkua malinnarnerpaartaat puannu. Nersornaaserneqartoq KNI-mi atorfinikkami 18-inik ukioqarpoq. Atorfinilerluni T-mut kisitsisinnaanersoq allassinnaanersorlu aperineqarpoq. Misilitsikkamilu angusilluni. Suliffimmilu pisiniartitsisumit pisortanngornissaanut ineriartortissimagaani nammineq oqaluttuarpoq. Oqaannarsinnaava ilinniarfigaara taanna sulinera ukiuni taakkuaninnga. Qammut eertaqusaarsimavunga sulisuminngaanniit aqutsisumik taava tamatta regionschefillu alerpeqarninnut pilersuisup ineriartortappaanga, alivartippaanga. Martha Mikaelsen 58-inik ukioqarpoq, Sisimiunilu KNI-p kiffartuussiviani nersornaaserneqarluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Ajunngikkisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.